Dead on arrival ang sarong Lola Macalis na mabunggo ni sarong AUV sa Zone 2 Barangay San Ramon, Pamplona, Camarines Sur. Alas 8:45 nin aga kan nakalis na Martes, Hunyo 18. Pigbisto ang biktima na si Margarita Daza, 62 anyos, residente ka na sambit na lugar. Irido man sa insidente ang kabarangay kaining si James Aviles, 25 anyos. Sigun kay Police Executive Master Sergeant Joseph Bandola, Municipal Executive Senior Police Officer kang Pamplona Municipal Police Station, pigbabaybay kan nakabanggan driver na pigbistong si Jonathan Espino Iang kan Cavite City, ang nasambit na tinampo kang biglang buminalyo ang biktima. Depensa subot kan driver, binalo niya pamangkutang ilagan ang biktima alagad huri na. Nauli man sa pagkakabanggaan niya sa saro pang biktima asin pagkakasalpok sa sarong harong na nasa gilid tinampo. Kung saan po siya ma'am nasa jeep, doon din naman siya ma'am na natumba po doon sa kinaano niya ma'am. Hindi naman siya ma'am nilapon or alwat kasi nag-iwas siya dahil ma'am may sinusundan kasi ma'am yung sasakyan. Napag-araman na accident-prone area man ang lugar kang pinangyarihan, kaya pagirumdum kan otoridad magdoble ingat urog na kung daimang kabisado ang lugar. Kung tayo po ay be sure po na dahil po yan na highway, i-assume natin na ang mga sasakyan dyan ay mabibilis. So, be sure po na bago kayo tumawid, clear po yung daan para naman po sa pagdaan nyo ay safety po kayong makatawid. Sa presente, nagkasundo naman ang mag-ibong nalado asin dain na sinaangatang paningkaso ang nakabanggang driver. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.